Sawt fapa Zalian ṭhen 31nak. Zalian cun a hung sonak lam pan cun zamrang zet cun a tlan. Cule ve tein Kapvung le a rualpi pawl khal cun an hmuhmi milai cu nungdam i a umnak khua le ram i kirter an tum lo ti theihtheih cun an thaneih tawk suah cun an dawi. An dawi lai ah tla cun hrekkhat cun kuai an tum i kuai cun an bia aw ṭheo ti khal cu Zalian hin a thei fiang. Cutikah Kapvung tla cu kehlam sirah zamrang zet cun a tlan i Zalian i tlannak mual kehlam kawrruam zawh cun a tlan. Cule vete cun a rualpa tualbem khuapa pakhat khal cu vorhlam ah cun zamrang zet cun a tlan ve. A dang a naulei pawl cun a dung i si in Zalian i hnuthlurh cun an dawi chih. Zalian khal cu amah dawitu pawl in meithal an keng ti a theih ruangah ralring zet cun ke le vor ah le a caan ah thingkung phen aw phah cun he le hnik thei tawk a nun khuasuah theinak dingah le a tumtah a hlawhtlin tengteng theinak dingah a thaneih tawk suah cun a tlan ve. Tlangmual a si ruangah a mualpar ahcun tlan in a caan ahcun hrihnok le hribua hramrulpi pawl a awm cancan tla cu a lan vuangvo. Tawkfang a tlan cun hmun remcang a hmuh le ve te cun lungphen ahcun a rak relh i amah dawitu pawl cu a meithal thawn a rak bawh. Cuti i Zalian i thawm a dai huk hi le ve te cun a dawitu pawl khal cu raldung rak dawi ṭhang ti fahran cu Zalian i cangtum dan cu an thei fiang zet a si hen ha maw? An thawm a dai khup khi ve i nuam nai te cun hmailam an panh i Zalian cu an pel khiau kho ve. Zalian khal cun amah dawitu pawl cu rak kah thluk tuk ti tum cun a relnak lung a taican hrawng lungphen ihsi cun a rak bih khiau khi ve. Hi caan ah hin thli a hrang lo i ni khal a sa ṭha zet. Tawkfang hnu ahcun Zalian khal cun a hei hmuh thei cin zan thingkung pacang bom tiat hrawng phen ihsi i mi pakhat rongdang tek di cu a hei hmu. Cule ve tein Zalian cun cupa rongdak dek di meithal zun keng pa cu ṭha te i a rak bih hnu ah a caldar ahcun a hei kap. Cupa cu a kaa sawn ding khal um lo cun a hlon a tup ti i cule ve tein Tualbem khuapa mi pakhat cu Zalian i lam ah cun a feizum thaw cun ra tlan in Zalian i meithal kahnak ziankhu umnak tla cu a ra pan. Zalian khal cun meithal zian le cerek thannak ding tikcu caan a nei nawn lo ti hi fiang zet i a theih ruangah ralring zet cun a rak um i a namtong cu a rak hum ve. Tualbem khuapa khal cun a ra pan vivo i Zalian khal cu a hong dak dek di cui zongah Tualbem khuapa Kapvung i naupa pakhat cun a feizum cun Zalian cu a hei khawh vuk vi. Asinain Zalian cu sir a rak her manh i cupai feizum cu lei ah cun a phun a cur ci. Zalian i umnak a thlen hlan ahcun a namsau tla cu phorh in khirphah cun Zalian cu sukthlak i von sah hlukli a tum tak nain Bansawt fapa Zalian hi mi menmen a si lo zia hi ṭum khal ah hin a lang fiang zet. Sir a rak herh i a rak kun khiau khi cui zongah a namtong cu na zet cun a rak vei hlukli i Tualbem khuapa cu lei a thlen zongah cun a ril a sungkawril pawl hmuahhmuah cu lei ah cun a bung huk hi. Cule ve tein Zalian cun a pom cilh ci i a hrok bawk ahcun a ahsak i cuticun cupa cu a thi chih. Zalian cun midang an ra maw ra lo ti fiang felfai te i lungphen i si a hei bih hnu ahcun a meithal zun a vorhlam i a tunmi cu a hei ban ziar zau i Bualhmun khua i si duhthawh te i a timtuahmi a zian le a cerek tla cu nuam nai le duh er te cun a sawh i a thun kerh ko. Tawkfang hnu tla cun a hmailam ihsi cun thingṭang kiak awn rep ri tla cu a hei thei i Zalian cun amah dawitu pawl hi dungsip an tum hrih lo ti cu a thei. Tu dinhmun ah hin minung pathum lawng a that lai i minung pali an tang lai. A hrang ah hin ṭihnung zet a si. A keh le vor i kuaitum i tlan pawl te kha a lam an ra pan vivo ding saw maw an tlan lan ding saw ti vek a ruah tikah Zalian i hrang ah hin ṭihnung um zet dinhmun ah a ding ti hi amah rori khal in a thei. Cutikah cun lung ihsi cun a hong dak dek do i zohhmanh hmuhmi a nei lo. A ti ngaihnak thei nawn lo tla cun Zalian cun a relnak kiang i lung tla cu a kehlam horkuam ah cun a von sirh thla i cu le vete cun a hmailam i si i pacang pakhat meithal zun thlawi ra tlan cu i lung a rilh thlaknak lam thawmvang zoh phah i hmailam pan i ra tlan phah cu Zalian cun a umnak hmun i si cun duhthah te cun a rak kap let tuk ti. Cule ve tein cu pa cu a tluk zong ah a au ruai ro ti lo cu awn ai ziang khal suah ding a um lo. Zalian hin milai sahuatnak hi fiang zati a rak thei ruang khal ah a si ding. Cutikah Zalian cu a umnak lungpuk ihsi cun a petek kai i a meithal zun cu a vorhlam ban cun a kai i zamrang zet cun kawrlam pan cun a tlan thla ve. Cuti i thawmvang a suah i hna a ro lak i a tlan awn hruphro rak theitu a sir i amah dawitu tualbem khua pawl, Kapvung i naulei pawl, a damsun pawl khal cun an dawi ve vivo. Tawkfang a vong tlan hnu cun a vorhlam i tlanpa pakhat tla cun amah a ra naih vivo ti cu a thei. Tawkfang hnu ahcun Zalian khal cun ralring zet in a vorhlam i tlanpa tla cu a hei naih ve phah vivo. A meithal ah le khon zian le cerek a thun ta man fawn si lo i cui ruangah a hrang ah hin ṭihphan um zet khal a si ve fawn. A vorhlam i tlanpa cun le khon a caancaan le khon a rualpi pawl a ko a au lual lo phah cun Zalian i thawmvang thlanglam pan i tlan thla hro tla cu a dawi ve vivo. Tawkfang an tlan hnu cun a vorhlam i tlanpa cun amah a ra pawh zik te thlang ti a theih tikah Zalian cun a meithal cu a kehlam kut cun keng tahrat in a tawngphu sung i a nam tong tla cu a phorh i hnget zet cun a hum. Zawipai faipar hmanh ah hin dungsip a tum ve nawn lo. A thinlung thupte i tui hlan i si a ruahmi thu pawl kha tuiṭum ah hin a tak rori i par suahtir hi Zalian i tumtah bikmi khal cu a si ve. Cuvekin tualbem khua pawl khal hin an khuaram sungah Bukpi khuaram i si i an khuaram tiang i ralṭha zet i ra dawi ngamtu milai hi nungdam i kirtir sal hi an tum ve ce lo ti khal hi an cangvei dan zoh tikah hin a fiang zet. Zalian cu a tlan dan tla cu a von ṭhum phahphah i nuam nai te tla cun a feh. Tawkfang hnu cun a vorhlam pa tla cun a zum lo laifang ah tla cun feizum cun a rak khawh ve furfi. Cutikah Zalian cu a rak petek man i a sir i zanthing ah tla cun feizum cu a phun a curh ci. Cu pa khal cun a aw ring zet i suah phah cun Zalian i lam cu a nam tawng thaw cun a ra pan. Zalian cun cui thil a hmuh tikah cun a hrangah ralrin a ṭul zet ti a theih. Ziangahtile khon a kehlam a vorhlam i si i amah rek tumtu tualbem khua pawl i cang tum dan hi Zalian hin a thei fiang i ruangah a si. Tikcu caan ṭha a neih lai i amah ra pantu pa hi dai te i a rak thah man lo ahcun a vorhlam i tlan lai minung pahnih pawl i an ra dawi man a si ahcun a hrangah hin vansiatnak le luhlauhnak tiang thleng thei a si ruangah Zalian khal cu zamrang zet cun thlanglam pan cun a tlan. Tawkfang hnu cun a dung i ra dawitu dunglet a hoi caan i a hmuh ban rero mi milai pa cu ziangtin ka bum ding, ziangtin ka rak bawh ding timi a ruah rero lai caan ah cun Zalian cun a tlan dan cu a ṭhum i nuam nai deuh cun a tlan. Cu pa khal cun Zalian a man zik zong ah cun khir phah cun Zalian cu a kehlam liang sahbal huk hi tum cun Sukthlak zong cun a namtong cu a ron vilik ve i tak nain Zalian cu sir a rak her man. Cutikah an pahnih cun an tawng awi he le hnik namsau cun an lulak tum aw cun pakhat le pakhat thazaang neih tawk suah cun Zalian le Tualbem khuapa cu an sual aw. Zalian cun a net a net ahcun Tualbem khuapa cu a bum ngah i sir a her zong ahcun khirphah cun sukthlak zong in Tualbem khua Sailo pasalṭha cu sukthlak zong cun a von sat i tuiṭum hi cu Zalian khal hin a tumtahnak ah sat ngah lo cun Tualbem Sailo pasalṭha tla cu a lu a sat hek huam hi. Cuti i thi hnai thawi biling balang i a cai ciling a ta rero lai caan ah a va bawh thlun i cupa i lu tla cu na tak cun a hngawng ah a von sat i a lu cu a khai hnu ah ring zet cun Zalian cu a au suak ve. A thinlung i thinhennak le a thinnatnak pawl hi a sup thei ve nawn lo ti hi theih a theih mei. Cutikah cun A kehlam sir i si i pacang pakhat hurhuk dutdo le kuaitum phah i zalian i lam pan i rathawm rumro pakhat tla cu a hruai peng lo li i zalian cun thlanglam ṭiauva lam cu pan cun a tlan ve. Asinain amah dawitu hi tuiṭum cu tuihlan vek bang lo zet cun zalian i dung i dawi duh lo cun a sir cun a tlan i tawkfang hnu a tla cun zalian cu a tlan khalh i A hmailam i si cun a rak bo ve ta riai. Zalian cu a vorhlam kut i meithal keng thaw cun he le hnik thei tawk a tlan i meithal zian le cerek thannak ding cu caan ṭha tla cu a bawh bikmi le a hngahhlap bikmi cu a si. Asinain mah tawk zumawk tawknak nei Sailo pasal ṭha hin Zalian i lu hi lak tengteng tum cun a hmailam thingphen i si cun rak bawh cu rak si in Zalian cu i thing a thlen zong ah tla cun cupa cun khah ti zong le Zalian i pum zawn a rilbung huk hi seh ti si awm tak cun Zalian i pum zawn ah cun a namtong cu a rak vei hlukhli tak nain Zalian cu tawlhpi hrit phah vek cun a eu in a rak eu i cupa cu a hei lan thei. Cule veten Zalian khal cu sir a her i a meithal cu ṭhathnemnak nei lo dinhmun i ding a si ruangah cun Thing ah cun tung tahrat in cupa thaw cun an tawng a sal la a la. Hi lai caan ah hin an lak i anmah hruaitu Kap Vung tla cun cute pahnih sual awknak lam cu a ra pan ve vivo. A caan le khon a supa thei nawn lo tla cu an rualpi hrekkhat pawl i hmingsal tla cun a ko i kuai a tum thul tak nain zohhmanh Kuai thaw i amah sawntu an um nawn lo tikah cun a rualpi, a naulei pawl, a khuapi le a hrinhnampi pawl hi an thihlo thluh zau ahcun a ruat. Asinain cu lai caan ah cun Tualbem khua pasalṭha pakhat cu Zalian cu neh tengteng tum cun thazaang a rak suah ve nasa. He lenik Zalian thaw cun an tawng aw. Hi pa hi Zalian i zumhnak in sual awk a rak thiam zet. Zalian i a bum zong i a umtu dan a cangvei dan a rak hoi her awk ṭhawn man vivo i ruangah Zalian khal hin kut a thlak lo li thei lo. Cu lai caan ah anmah lam rapan hrihnok le thingrul rapah rumrotu Kapvung tla cun ṭih a nei lo ti cu Zalian hin a thei fiang mei. A net ahcun Zalian tla cun zikzak cun cuih tualbem pasal ṭha tla cu a von tawng ngaingai i hih caan ah lawngte hi cun tualbem pasal ṭha hi cang ngaihnak khal a thei ve nawn lo. A net a net ah tla cun Zalian cun tualbem pasal ṭha i namsau rak vei tla cu a rak bum zongah sirher zong cun a namsau keihnak lam a vorh lam ban tla cu a rak sat tan hluk li. Cupai na ti lituk a kehlam kut i a vorhlam kut tan a dom thi hnai suak tam tuk ding dom phah i a au a rak zong ahcun Zalian cu misual zet mi zaangfah mi lainatnak nei lo bang cun hi ṭum hi cu a ral pawl par ah hin a cang ve hen ha. Cupa cu a va pan tur to i a hngawng ah a va sat hluk hli i cupa i lu khal cu lei ah cun a tla tup dih i a thlang pacang hlam hnih hlam thum hrawng tiang cu a lu tla cu a ril tual to. Cui zong ah cun Kapvung khal cu Zalian i dung ah cun a ra suak lulli i Kapvung cun a nang pawisia ui le ar hmanh i ka lo ruah lo hin ka nau lei pawl hi na rak that thluh si maw? Khoisaw keimah tuini hi na lu ka la ding i na thin ka ei ding ti zongah Kap Vung cu Zalian i lam ah cun zamrang zet cun a ra tlan tur to. Zalian hin Kap Vung a zoh tikah hin ralrin a ṭul zia ding cu a ruat thiam cih mei. Zalian khal cu nuam naite cun dung a sip vivo i hmunrawn hmunṭha lam cu a panpi. Hmun rem lo lakah an pahnih in pawm awk cilh sehla Kap Vung thahring lai a neh a zum lo i ruangah le tharum zong cun ziangmaw titi i a cang fuh lo ahcun Zalian hin a nunnak a hloh thei ding. Cuih thil umzia theifiangtu Zalian cun Kap Vung cu hmun rualrem lai ahcun a hruai. Cutikah cun Kap Vung cun Zalian cu a ngam zet ti theih cun a pan vivo. Zalian cun amah hnak ai i sang, amah hnak ai i tum a tawng ding i ruangah Kap Vung cun amah a ra pan vivo tikah hmun sang lam pan cun Zalian cu a her aw ringring. Kap Vung mah tawk pasal ṭha, milu tawkfang rak khai zo. Tualbem khua an pasal ṭha rak si ve fam cu ralrinnak a nei ringring i hmuhton tampi a neih zomi pawl hmang hin Zalian hi a tawng. Cutikah Zalian i hrang khal ah hin von bum i cangvon thawh hlukhli theinak ding tikcu caan ṭha hi a um lo li thei lo. Kap Vung khal cun Zalian cu a thin ti heng ṭeuṭo cu tum in a nan nih pawisia menmen kan hnap tluk hmanh ah kan lo ruat lo pi. Tuini hi na thuanthu a cem ding ni a si. A zo ha maw na si, a zawipai fai fa hen ha maw na si ti ahcun a hro kung ko rero tak nain Zalian i hmuihmel le mitmeng cu ziangtik hmanh ah a thleng aw danglam thei cuang lo. Cu i thil rak hmutu Kap Vung cun a hmai i ding. Cu i pasal ṭha cu mi menmen a si lo ding ti cu Kap Vung khal hin a thei fiang ve. A zum lo laifang ah tla cun a va zon hlukhli i Zalian i hngawng zawn ah tla cun a nam hei vei hlukhli zong cun a nam a vei ṭhelh zong ah cun a kun dur di i Zalian i pheiphawng zawn ah cun sirher zong cun a nam tawng cu a rak vilik sal tak nain Zalian cu a rak khir manh i Kap Vung khal cun a duh vekin kut a thlak ve thei ce lo. Bansawt fapa Zalian hi Cungzing nu i ruat hleice milai a sinak le midang hnak i midang lam mi hleice a sinak hi a lang vivo ding. Kap Vung cun a cangvei dan thla cu a von thleng i a caan len kehlam vorhlam a ke kehlam i a khai caan ah vorhlam ah a petek i vorhlam i a khai caan ah kehlam ah a petek i a caan len a kun dudo i hmailam tla cu kar hnih hrawng a von nor thut ti ṭheo. Cu vek i Zalian a tawng tikah Zalian hin Kap Vung hin ziangti vekin hriamnam a hmang i ziangti vekin a par ah hriam thlak a tum ti hi a kai ngah thei ngaingai hrih lo i hi Zalian i buainak khal cu a si. Asinain thinheng men lo le beidong men lo cun amah tawngtu Sailo pasalṭha Kap Vung hi neh lo i a khualam i tlun sal hi Zalian hin a tum hrimhrim lo. Cui ruangah a dung a sip i a caan le khon amah vel zong cun a herkawi dut do rero men. Voikhat tla cu Kap Vung cun a ron nawr thut ti i a namsau tla cu vilik lo cun Zalian i lam ah a sawh zong cun a ron sawh i cui zongah Zalian i dung sip zong cu a hei zon hlukhli i a pum zawn ah a nam a hen vel hlukhli lala. Asinain Zalian hi mah tawk zam ṭha, zumawk tawknak nei pacang ṭha, Laipa rori ti fam cu Kap Vung i cangvei dan le nam vilik hi ton a tum hrimhrim lo. Cuti vek i tawkfang an von terawk hnu tla cun Kap Vung tla cun mi ṭihhrut pa mairal khal ṭha te i tawng ngam lo. Na namsau tla kha von bilik ve te hen tiah tla cun Zalian i thin ti heng tum cun awhrang zet thaw cun Zalian cu a auh phahphah. A caancaan le khon Kap Vung i nam vilik tla cu Zalian cun a nam tla cun a rak kham ve i an nam tong tla cu a caan le khon a sa tong ah rup ri i a ṭek suksi ṭheo. An nam tong tla hi a hriamlam zoh sehla hmunziat meng ah ha maw a ṭeuh phungphi zo ding cutluk cun an sa tawh aw i Zalian khal hi theitawk cun a rak khom ve vivo. Cuti vek i tawkfang an von Terawk hnu ah tla cun ṭum khat tla cu Kap Vung cun sirher zong in Zalian i lam ah cun a nam a vei i Zalian i dungsip zong cu a nam keih dan thleng tahrat cun Zalian i lam ah cun a va tlan phei vukvi i cuti i a nam a hei zuh zong ah cun Zalian i kehlam ban tla cu mehtok can lai a tlek huk hi i thisen a suak zuahzo. Kap Vung cun Zalian cu a hliam thei ti a theih tikah cun a phur in a tha a tho ngaingai. Kap Vung khal cun tuihni cu ka sa ding na si, ka nau le khasat nunnak na la i keimah hin na lu ka la ding i kan khua ah ka tlun ding ti zong ah tla cun Kap Vung cun a thiam thil suah tla cun a caan len a ke lawng hmang tla cun Kap Vung cun Zalian cu phet tut ti ding tla cun a ke tla cun cang a von thawh ṭheo tak nain Zalian hi a rak khir man cingcing. Hi caan ah hi cun Zalian hin Kap Vung i cang thawh tum dan cu fiang zet i a kei ngah thlang i ruangah ralring zet cun Kap Vung cu a tawng. Kap Vung cun a caan le khon a nam cun a hei nor i a hei sawh. A nam cu a phei zong le suk zong i sat duh lo cun feizum hman cun a von hmang i cuti vek tikah Zalian tla cu a caancaan le khon a buai phah ve thotho. Sir zong her tahrat in a nam a von vilik le sal i a kiangkap i thing rak ding tla cu hei serh phah cun dung zong cun Zalian tla cu a von suk thlak i cui zong ah Zalian khal cun a nam cu kai hnget thei lo cun a nam tong tla cu a thlau hluk hli ta riai. Kap Vung i phur lituk cun Zalian cu a bawh thlun lo li i asinain Zalian hi sir zong in Kap Vung cu a rak hel i Kap Vung cun hriamnam keng nawn lo Zalian cu ol ai te i a thah thei a zum. Asinain ralring zet tikhiauh khi te cun Zalian cun Kap Vung cu a tawng i cui zongah a tawng phu cu a von pur i Thirzum pakhat te a paimi tla cu a rak um lai. A pa in ni nikhat khat ah ṭhahnem zet in na hmang ding a rak ti ṭheumi tonghrek lai i sau thirzum tla cu a ron phorh i namte ken cun a keng. Kap Vung cun cui thil cu a rak ṭih lo nasa mei. A rak hnihsan huauho i Asinain Kap Vung hin Zalian hin hi thirzum hi ziang tluk a hmang thiam ti thei lo pi cu. Vei le khat ah Kap Vung cun Zalian cu a hei nawr thut thi i tuiṭum cu a hngawng ka sat tan hluk hli ding ti lungput nei si awm tak cun a hngawng zawn ah cun a nam sau cu a hei vilik tak nain so zong cun Kap Vung i nam keinak lam a vorh lam ban ah cun veihnih a rak sun hluk hli manh i Kap Vung i ban i si khal cun thisen nasa zet a hung suak ve. Kap Vung cun na thei lo vek cun dunglet ra hoi cun a ra pan tur to sal lala i Zalian khal cun dungsip rak tum ve nawn ce lo cu Kap Vung cu a ra pan ve i Kap Vung khal cun voi khat Zalian i lamah a nam a hei sawh i cui zongah sir her zong i Zalian i pum zawn ah cun kunte di phah cun a nam sau cu sir her zong cun a hei vei hluk hli lala tak nain Zalian cu dung a rak sip manh sal la la i sir her zong cun amah tluk cil zong cun Zalian cun a thir zum hmang cun Kap Bung i hngawng ah cun na tak cun a rak sun hluk hli. A sunnak thir khal cu phawi lo li phah cun Kap Bung cu pacang hlam hnih hrawng a hei petek san man. Cui zongah Kap Vung khal cun a hngawng sun ngahnak a si thi rong suak tam lituk tla cu a kehlam kut cun dom phah cun Zalian cu a va pan ṭuṭo. Zalian khal cu tikhe khi te cun a rak kun i Kap Vung cu a rak tawng ve. A thisen suak i ruangah a lu a zing in a mitmeng a dik nawn lem lo ti rak theitu Zalian hin Kap Vung i thinnaka cu a tum tah bikmi a si. Kap Vung khal cu thinheng lung aa cua ci thlang phah thaw cun Zalian cu namsau thawn a rak vei i cui zongah Zalian cu amah lam pan cun a khawh zuk zi i Kap Vung i thinhnaka tak ahcun a thir zum kenmi pil hlukhli ko cu a thinhnaka ahcun a hei sun hlukhli i cui zongah cun dung a sip zongah a ke cun Kap Vung cu a hei sirh tuk ti a let ruairo. Kap Vung cun a dinhmun a thei fiang hen ha maw, lei a thleng i voihnih voithum thawh tum i a her ṭuaṭo hnu ahcun a nam tong tla cu a zim lam cun a kai i, "Miral ṭha pawl i thih dan in ka lu in la aw," tiah Kap Vung cun Zalian cu a nam hlok lam cu a hei san. Zalian khal cun Kapvung in a tuar hmu thei lo cun Kapvung amah sai lo lusei pasal ṭha rori nam hmang cun a lu cu a laksak ta riai. Cutikah Zalian cun a meithal tunnak lam cu a hung pan ṭuṭo i a meithal a lak hnu ah a mi thahmi pawl i tawngphu tla cu a hun zohso phah vivo i meithal tla cu a khonso phah vivo. A net ahcun mi pahnih a thahnak thingphen i si hong dak dekdo a rak kahmi pai tawngphu ahcun milu luhnih a rak um ta riai. Biakring i a simmi a rualpi a rualvah te pahnih lu a si khal cu a zumh i a pahnih cun a pai i meithal zawn nga thawn. Cuticun rit zet cun amai meithal thaw cun meithal zawn ruk keng cun bukpi khualam pan cun ṭio ti tla cu a tan burbo i tawkfang a feh hnu cun biakring lei rak riahnak riahbuk tla cu a hung thleng thei. Riahbuk kiang i miruang pahnih rak let tep ti te a hmuh tla cun a thin a na ngaingai. A hrinhnampi, a ṭonghmanpi, a miphunpi, a u le a nau cuti vek i nunnak a hon liam cu ziang ti vek innsang tak tanta kei maw tiah Zalian cu a thin a bang i a thawpi a suah hlun hlo. Zinglam i si thaithawh ei hrih lo a si i ruangah cun biakring te riahnak an buk hmai i sarep rak um sun hrekkhat pawl tla cu vutdur ah cun a von phum i tawkfang hnu cun von thur hlohli cun a thei tawk cun a rilrawng tuk ṭam hnem ah cui sarep pawl tla cu a piat ṭupṭo rero. Cu laifang ah amah lam pan i thawmvang a thawm tla cu a thei i ralring zet cun a meithal zun tla cu a ban lo li. Zamrang zet cun zian le serek tla cu a thun i cuticun a meithal hum phah cun cui thawmvang a hnen an ra thlen ding caan cu a rak hngak. Tawkfang hnu ah tla cun bukpi khua pawl tla cu minung 40 ṭha lai cu an ron thlun aw i biakring te riahbuk cu an rong thleng cu rak si in biakring in Kapvung le a naulei pawl an um nawn lo ti a theih tikah cun a lung a awi zet tak nain a rualpi pahnih ruang rak let tep ti le a kiang i zalian rak to tual ti a hmuh tikah himi ziang ti thudan chaw ti a ti tikah zalian cun hi tawngphu sungah hin na rualpi te pahnih lu cu a um. Midang pawl khal ṭioral tiang ka hung dawi i zohhnik an meithal pawl khal hin ah a um ti ahcun Zalian cu a bang zet a caurau zet ti theih theih cun biakring cu a rak bia. Hi lai caan ah hin anmah hoha tu Bukpi khua i an micak tawkhlei tla cun Zalian cu a hmuh tikah a mitmeng le a cangvei a hoiher a zoh tikah hin mi menmen a si lo ding ti hi a thei fiang. Tawkhlei tla cun Zalian cu ṭha tein a bia i Zalian khal cun an meithal zun pawl a lonsak thlu i ruangah tla cun zianghman ruat har ding a um nawn lo thu a sim tak nain Tawkhlei tla cun ka hrin ka hnampi ka u le ka nau pawl kan khuapi pawl cuti vek i an lu rak la i zaangfah lainatnak tel lo i an par i hriam rak lektu pawl i lu cu kan tlun tengteng ding a si tiah a nau le pahra pawl tla cu amah thlun dingin a ti i amah khal cu a tel ve ding. Midang pawl cun an khua pacang pahnih ruak tla cu hlang tuah tahrat i an khualam pan i zamrang theipit tawp i tlunpi ding tla cun tawkhlei tla cun an khua pawl hni nih thu a sim hnu ah Ṭio ral lam tualbem khuaram lam pan ding cun an suk ṭuiṭo i cuticun Sailo pawl i lu hong la i an khua i tlun ding cun he le nik thei tawk suah in Ṭio ral lam cu an pan. Biakring le bukpi khuami hrekkhat pawl khal cun hlang an tuah i mi hrekkhat sungkhat lai na um sun hrekkhat pawl tla cu supa thei lo tla cun pacang nge ti loin an mitthli an hnul fiapfo ve. Ziangahtile khon hiti vek i an hrinhnampi u le nau an nunnak a liam i an lu hiti vek i laksak an si hi an tuar thei hrimhrim lo. Tuiṭum i tuarnak le tuiṭum i thil cang i ruangah hin bukpi khua pawl hin an pawn ralkhat i um Lusei ram Sailo lalnak khua i a tlanglengtu pawl hi ziang ti vek takin an par ah phusamnak nei tak hai kei maw?